Sanibonani molweni ndiyanamkela ku-TV ngesiXhosa. Kusekuseni kwamsimelelo ufuneka nomyeni wakhe babhizi kuthethwa ngebudget yomtshato noba imali bazoyithatha phi. Umsimelelo ke uthe hayi kaloku imali izothathwa etshisa nyama enye yokongeza kuyo yonke lento. Kufike uNontle ke besathetha esithi uvuswe esalele wabe exelelwa ke uba ingxaki sifuna uthetha ngawe mntanam ngento yelokhwe yakho. Kuthe kusenjalo ke gqi utatazala ethi kuthene ngavuswanga kanti bane-meeting. Umsimelo uye wamkhawulezisa ke ethi akaqondi uba le iyamfuna bathetha ngelokhwe yomtshato. Uthe uzikhala hayi yonke into othetha ngomtshato weprincess umazikhali umamqoqo uyayingena kufuneka abe mhle kaloku. Ufuneka uyicacisile ke ethi ubona nje tata sithetha ngelokhwe ilokhwe. Khange bayicinge ke yoba uzofuna ufakwa kwezinto zelokhwe. Akanyakama ke engaphoxeke uzikhali kubuzwe iprice ke yelokhwe kuNontle kuba yimalini watsho kuba ke ilokhwe ayifunayo yena ye-55,000. Hayi ke akakhuza ufuneke sithi hayi inoba uyaphambana. Nalo ke iphela elingutamkhulu Gqumbu esidudwini libuza uba ukutheni bekhuza kangaka nje. Imfanele la mali yiprincess le ixabiso layo li-right for yena. Hayi ke wavuka ke ngokunomsiko le game wamxelela uyise uba akayeke ummoshela umntana. Makayeke umspoiler lo mntana bamkhulisile bona ngendlela eberhalela khole ngayo. Ngoku yena sekufika yena ufika semmosha. Ethi uNontle yena makancame soze yena akhuphe i-55,000 ngelokhwe ezonxitywa usuku olunye. Ufuneka ke yena usuggeste into yoba makuthathwe leya yakhe ilokhwe etshata ngayo. Ethi uzayisa kulo mntu wabo ayilungise ibe yilokhwe yesimanje manje. uNontle utho soze wabashiya apho wawugqiba. Phofu uzikhali ebethe mayithengwe ngaba kwaMxenge le lokhwe. Ufuneka wamkhumbuza kuba hayi kaloku ozikhali oMxenge balobolile soze baphinde bakhuphe. Umsimelo yena uthe kuzikhali uyammosha uNontle uvuma yonke into le ayithethayo usimoshela nje umntana. Bengasachazeke ufuneka xa ethetha kanje umsimelelo kuyise. UNobomi sekamereni uyathambisa ufikelwa ngulungile ecinga uba ngumampinga. Umbuze uba ungene phi na akabonwanga nakhona ngumamakhe. Ulungile uthe hayi kaloku yandazi ndinendlela zam zongena apha kowenu. Baye benza yonke into ke sana ke yenziwayo ngabantu abajolayo apha kwabulelwa phofu. Phandle ubulelwa uncokola noluzuku. Uluzuku worried ngothulana ongafumaneki efowunini. Ubulelwa uthe yena ebemfowunele ke bathe besathetha gqi uNobomi erhuqana nolungile phofu. Akonyanya uluzuku kuba ke umfana lo ude wafika wathi kuye nabuthe xhego lam ufuna uxhawula. Khange kamxhawule kwayena uluzuku engakhange avume nelo molo yakhe. Baye bemka ke uNobomi nolungile washiyeka ebuza ubulelwa ke uba uvuma njani nawo le nkwenkwe ilale kwakho. Ubulelwa uthe bengazi kwa uba ilapha yena and futhi akazi kwanto koba ifike nini mhlawumbi ufika ngoku ekuseni. Uye wadikwa ke ubulelwa ogqiba kwakhe washiya kwalowo luzuko apho esithi hey khawume ube ngamkhwaza omnye mamqwathi awukayigqibi lento besiyenza apha wamka. Ubulelwa wamshiya eme apho uluzuko. uMatilda ke ulele esofeni uyafa ibhabhalazi yabhukuleza nje. Kwanathi uthe hayi uyazibaxa izinto especially apha etywaleni. uMatilda uthe Chomi rule number 1 never say no kutywala obu-free. Phofu usancoma uba bekumnandi isolo. Kwanathi uthe hey beningononca komnye niyibhostiki mntakabawo izolo. Uthe ke uMatilda hayi kodwa akekho bad noko uNosi kudala simtyola. Ethi inoba utshintshwe yintoni bethu. uMatilda uthathe elacebo likaNozuko ethi ucela uba nguNomaflawa kaAnathi. Kwanathi uthe uyafuna kodwa not uba adabe ngathi uzoba nguNomaflawa. Akanangxaki nokuhlala naye. Uright as a friend. uMatilda uthe ke hayi ke kungcono ke Chomi xa uvuma sohlala sobayi-2. Nanko ke uluzuko ekamereni kwaNozuko ujonga amaphepha kwidrawer. uNozuko usuka ohlamba ubhinqa ithaweli uvele wayiyeka yawa ke ngelithi urhalisela uluzuko. Uluzuko yena umxelele uba uyaleqa une-meeting nje in 30 minutes akazukwazi ukwenza yonke le nto afuna yenzeke ngoku. Ube ngathi omnye hayi bo utheni wabangazama umncamisa emthini hayi
uvuma nje lonto kancinci emzeni kokampushele pha. Into ephinde yaphazamisa kuvele kwaringa ifoni kaLuzuko yabe isithi Anathi. Yo akawunyanya unozuko mntakabawo esithi kutheni kanti uAnathi akakwazi ukutexta umthetho lo wakhe lento ebhizi efonelana nawe. Wathi uLuzuko no uAnathi uyandidinga. Wathome uyakudinga. So unozuko zidla kuye uyagowa straight. Enkosi ngicela subscribe, like, singakhomenta isaqhubeka. Bye.